Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. 2024 February thla ni 10 thuthang thannak kan nei ding ih, a hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. A hmaisa bik ah Zayatci khua vanzam thawn ralhrang in an kap ih nunnak liam mi pakua an um thu. Pago ramṭhen Taungu pengpi sung ih kah awknak ah tualsung mipi nunnak liam mi pakua an um zo ih, hi nunnak liam mi pakua lakah nauhak an tel thu theih a si. An ruang pawl phum dingin boruak in a zir hrih lo. Pago ramṭhen nisuahnak lam Taungu pengpi Ṭhantapin peng sungah mipi kilhimtu ṭangtlang le ralhrang karlak ah ni thum sung kah awknak a suak ih, nauhak telin tualsung mipi nunnak liam mi pakua an um ih, hriamtuar mi 50 leng an um, tiah mibawmtu pawlkom ih tarlangmi ihsin theih a si. Khuasung ihsin peng 10 hrawng hlatnak ih um Zayatci khuapi hrambun ralhrang nambat 72 kefeh battalion telin Zayatci palik sakhan, Chawngcha sakhan, Myosu sakhan le Shasilu sakhan pawl cu KNU, KNLA le ṭangrual pawlkom pawl in February thla ni 7 zinglam nazi 3 hrawngah an la fel thei. February thla ni 7 le ni 8 ah ralhrang pawl cun ralthuam tum le vanzam pawl hmang ih an cangvaih ruangah tualsung mipi nunnak liam an umnak a si thu mibawmtu pawlkom le tualsung mipi raltlan pawl cun an sim. February thla ni 9 khalah kah awknak a suak rero ih kum 40 luan mi pakhat ih ruang lawng an laksuak thei thu mibawmtu pawlkom sungtel pakhat cun a sim. Khuasung kan va lut ah nunnak liam pawl ih ruang kan hmu nain ralthuam tum le hriamhrei an kap ruangah rei um thei loin kan tlansal. February thla ni 8 ih ruang pakhat an lakmi cu ralhrang kapmi ralthuam tum ruang ih nunnak liam a si, tiah mibawmtu lakih pakhat cun a sim. Zayatci khuapi kiangkap ih raltlan mi 7000 leng an um zo ih, ra tlansuak thei hrih lo minung tam zet an um. Khuasung ih a tang pawl khal kan hawl peh ngam hrih lo ih, cazin felfai tein kan nei thei hrih lo, tiah a sim bet. Zayatci ih kah awknak ruangah nauhak telin nunnak liam an um ih, hriamtuar mi 50 kiangkap an um. Cumi lak ihsin mi 10 cu an besia, tiah Karenni thuthang KIC cun a tarlang. Tutiangah Zayatci khua kiangkap kah awknak a sosang zet lai. Ni hnih sung kah awknak sungah ralhrang pawl vanzam le ralthuam tum an hmanmi ruangih nunnak liam mipi ralkap panga hnakih mal lo an um zo ih mi 20 kiangkap in hriam an tuar. Shan ramkulh, Chin ramkulh le Rakhine ramkulh sung khalah ralhrang sakhan tam zet mipi ralkap in an la thei rero zo ih tui dinhmun ah ralhrang dinhmun a derdai zet. Himi lak ihsin ralhrang in laksal an tum reromi cu NUG kut ih um zomi Kawlin khuapi a si. Cuvekin PDF le KNU mipi ralkap pawl an cangvaihnak Pago nisuahnak lam le Taungu kiangkap khalah kah awknak a sosang thu theih a si. Thlakhat le ni malte sungah nunnak liam mipa 157 an um zo thu. Tuikum 2024 January thla ni 1 ihsin February thla ni 9, thlakhat le ni malte sungah ralhrang pawl cangvaihnak ruangih nunnak liam mipa 157 an um zo ih, cumi lakah kum 18 hnuai mipa 25 an tel. 2024 February thla tiangah ram buainak ruangih nunnak liam an tamnak bik hmun cu Sagaing ramṭhen a si ih, mi 46 in khua le ram hrangah an nunnak an liam zo. 2024 February thla tiangah mipi thi le hlo tamnak a pahnihnak cu Rakhine ramkulh si in mi 30 nunnak liam an um zo. Nunnak liam lak ihsin ralhrang in vanzam hmang ih ralrelnak ruangah nunnak liam 45 an um ih ralhrang in an kaih hnu ih an thahmi nunnak liam 44 an um, tiah theih a si. Hriamhrei hmang ih kah awknak a suak vivo ruangah ramsung mipi pawl in harnak an tong vivo, tiah ralhrang lam in an sim thu. Ralhrang pawl kah awknak ih an dinhmun a ṭhat lonak Shan ramkulh telin ramsung hmun dangdang ah hriamkai ih kah awknak a suak tam vivo. Hi kah awknak pawl ruangah ramsung um mipi tam zet in harsatnak an tong vivo, tiin ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Hi thu cu February thla ni 7, a vei 77nak Shan ramkulh ni ih ralhrang hotu Min Aung Hlaing in ca a kuatmi sung ihsin theih a si. Cumi sungah ramṭhen le ramkulh sungih hriamkai thubuai pawl, kah awknak suakmi pawl le thuhla a phunphun ruangah ramsung um mipi pawl in harsatnak a phunphun an ton thu, ramsung humhimnak le ṭhansonak lamzin khal a siatsuah, tiah a sim. Cuih hleiah democracy le federal sirhsan ih rampi dingsuak ding tumtahmi lamzin ah tuih a thleng reromi ramsung buainak pawl cun a tibuai ih rampi a siatsuah thu le ramhri miphun zaten buainak an tong tiah a ngan tel. Curuangah a pehparmi pawlkom zate in miphun duhdawtnak lungthin, ram dinkhawm lungthin thawn ram le miphun kilhim cio dingah Min Aung Hlaing cun a sim. Shan ramkulh sung ih um Shan, Kachin le Chin miphun hruaitu pawl cu hmunpi thawn kom aw dingin thutluknak an rak tuahnak 1947 February thla ni 7 cu Shan ramkulh ni tiin an rak hmanmi a si, tiah Irrawaddy Times Media ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang in meisa thawn an urthatmi mi pahnih thuhla online parih tarlangtu pakhat ralhrang in an kaih thu. Magway ramṭhen, Gangaw peng, Myaukha-yang khua ah ralhrang pawl le Pyusawhti pawl in Yaw mipi ralkap pahnih an nung lai ih an urthatmi thuhla Facebook cahmai par ihsin thehdarhtu Mandalay khuasung mi nunau pakhat cu February thla ni 8 ah ralhrang in an kaih thu ralhrang lamṭang Telegram group pakhat ah an tarlang. Yaw mipi ralkap YDF sungtel an nung lai an urkangmi video file cu February thla ni 6 ah mipi hmuh theih in an thehdarh ih, Yaw mipi ralkap YDF lam khal in an ralkap pahnih cu ralhrang le Pyusawhti pawl in kai in an urthat tiah an nemhnget. Cuih thuhla pawl thehdarh in social media parih cangvaitu pawl cu ralhrang in kai dingin Telegram cahmai parah theihternak an nei rero. Hi thuhla ruangah February thla ni 8 ah Mandalay khuasung mi Ma Yun San Di Maung an kaih thu ralhrang in an tarlang. Ma Yun San Di Maung cun Myaukha-yang khua ih mipi ralkap an urkangmi thuthang cu thehdarh in, leh hnu ahcun a remdaimi ram ih rasuak dingah thlaza ka cam, tiin a ngan. Kum 18 mi Yun San Di Maung cu Mandalay khuasung an umnak inn ah ralhrang in an va kaihmi a si. Ralhrang lam cun Myaukha-yang khua ih thil cangmi cu anmai tuahmi a si lo, tiin social media cahmai dangdang ah an tarlang. Social media cahmai par ihsin Myanmar ramsung thuhla thehdarhtu hringhronak ca pawl an thehdarh a si len, tharum hman dokalnak dan pongmah 52A, yazatatji pongmah 124A, pongmah 505A, electronic settwe sang yuayi upri pongmah 33A lengah tise upri pawl thawn an thu relsak an si ding thu 2022 January thla ni 25 ah ralhrang in an rak phuang zo. 2022 February thla ihsin 2023 September thla cem tiang hivek thubuai ruangah mi 1316 kaih an tong zo, tiah Data for Myanmar in 2023 October thla ni 8 ah an rak tarlang dah. Internet sungah zalen zet ih um theinak palbet a simi lakah Myanmar rampi cu Tuluk ṭheh ah a pahnihnak an si, tiin American hrambun Freedom House pawlkom cun 2023 October thla ni 4 ah ca an rak suah zo. Mingaladong vanzam ṭumnak kiang, vanzam mawng zirhnak tlawng, sangka kiltu ralhrang pawl umnak ah bom a puak thu. Yangon ramṭhen, Insein peng, Mingaladong vanzam ṭumnak kiang, vanzam mawng zirhnak tlawng gate ih um ralhrang pawl cu mipi ralkap in bom an va puah ih ralhrang hriamtuar an um thei, tiah Yangon Myopia Pyauja Operation Flame in Khit Thit Media hnenah an sim. February thla ni 9 zanlam nazi 6 le khuai hrawngah Insein peng, Mingaladong vanzam ṭumnak kiang, Japan lamzin le Pi lamzin kel zawn ih Flight Training Center gate ih um ralhrang pawl cu mipi ralkap in bom an va puahmi a si. Ralhrang lam hriamtuar an um le um lo kan zingzoi rero lai, tiah an tarlang. Mipi ralkap pawl in bom an puah ṭheh hnuah an zaten hmun himnak ih an thlensal zo thu an tarlang tel. Hi thil cang cu Operation Flame, OF ih hohahnak ih an tuahmi a si thu le ṭhalpau dothlengnak ihsin zalennak a suak ni tiang ralhrang an do peh vivo ding thu Operation Flame ih ṭuanvo neitu in a sim. A netbik ah 1027 Operation thla thum sungih raldonak ah ralhrang pawl ningzak mualpho ih a sunralmi pawl ka run than ding. Nikum 2023 October thla ni 27 ihsin unau thum ṭangtlang operation cun SAC ralhrang pawl ih ton dah lomi ningzak mualpho sunralnak nasa zet a thlen. Hi operation in ramhri miphun hriamhrei kai pawl telin phurnak nasa zet a pe. Kum thum sung ṭhalpau dothlengnak tuahtu pawl khal mipi hriltlin cozah thuneihnak latu ralhrang pawl do dingin thazaang caknak le phurnak nasa sinsin a pe, tiah Eauri in an tarlang. unau thum ṭangtlang, Rakhine Army, AA, Myanmar National Democratic Alliance Army, MNDAA le Ta'ang National Liberation Army, TNLA in 1027 operation cu Shan ramkulh sak lamah an thok. Ropi zetin nehnak thantar an tar thei ruangah SAC ralhrang pawl cu ningzak mualpho lawng si loin pursum leilawnnak tampi an hlo a si. Cuih sunralnak ah raldonak vanzam jet fighter, helicopter, raldonak tank le raldonak tank, tanchaka mawtaw tampi a tel. Ralbawi sinak sang zetzet le an ralkap pawl cu thantar var an tar ih an sahimnak hawl in an tlan. Cu lawng si loin ralthuam phunphun tam zet le an sakhan hmunpi, khuapi tiangin unau thum ṭangtlang le ram pumpi ih dothlengnak tuahtu an ṭuanpi pawl in an laksak tiah theih a si. 1027 operation an thok hnuah unau thum pawl le ramhri miphun hriamkai pawl, ṭhalpau dothlengnak tuahtu hriamkai pawl in SAC ralhrang cu thatho zet le phur zetin an do vekin KIA, KNDF, KA pawl khal in raldonak vanzam pahnih le helicopter pakhat an kap tla. 2024 January thla ni 16 ah KIA in ralhrang raldonak vanzam FTC 2000G cu Shan ramkulh sak lam Kokhain peng sungah an kap tla. 2024 January thla ni 3 khalah KIA in Kachin ramkulh Laiza hmunpi kiangah Mi-17 helicopter an kap tla. Mi-17 hi Laiza ihsin peng 8 hrawng hla ah ralhrang pawl ei in le ralthuam pe dingin a zam lai ah an kah tlakmi a si. 2023 November thla ni 10 ah ralhrang vanzam KHW pakhat cu KNDF le Karenni Army, KA in Kaya ramkulh Luaingkaw ah an kap tla. Ralhrang in thuneihnak an lak hnu le 1027 operation an thok hlan karlak ah ralhrang raldonak vanzam jet fighter pakhat le helicopter pathum an kap tla. A hmaisa bik ih an kap tlakmi cu Mi-35 helicopter a si. Cuih helicopter cu 2021 May thla ni 3 ah KIA in Kachin ramkulh Mumau peng sung ih an kah tlakmi a si. A veihnihnak ih an kah tlakmi cu ziangvek helicopter ti theih fiang lomi a si ih, 2022 January thla ni 8 ah KNDF le ralhrang Kaya ramkulh Luaingkaw khuapi kiang ih an kah awknak ah a si. 2023 February thla ni 1 ah PDF pawl in Shwepyi ih khuapi la dingin an kah lai ah Sagaing ramṭhen Homalin peng ah ralhrang helicopter Mi-17 an kah tlak thu an tarlang. 2023 June thla ni 30 ah Taungu ralhrang vanzam hmunpi ihsin zamsuak KHW pakhat cu Kaya ramkulh Bawlakhe peng Tuatet khuapi kiangah Karenni National People's Liberation Front, KNPLF pawl in an rak kap tla. A tlangpi thu in an sunralmi raldonak vanzam pathum le helicopter pali a si ih American dollar million 75 hrawng a si. Unau thum ṭangtlang pawl in a mal bik tank pariat, raldonak tank tanchaka 16 le a rual ih rocket launcher dongci kap thei raldonak mawtaw pahnih cu 1027 operation thla thum sungah Shan ramkulh saklam le Rakhine ramkulh ah an kap siat ih an laksak. MNDAA in an laksak tam bik ih tank le raldonak tank mawtaw 16, a rual ih rocket launcher dongci kap thei raldonak mawtaw pahnih cu Shan ramkulh saklam, Chin Shui Haw, Mongko, Teini, Kuamlung le Laukai peng sungah an laksak. 2023 November thla ni 2 ah TNLA le Mandalay PDF ṭangtlang in Shan ramkulh saklam Naungcho peng ah ralhrang tank mawtaw pahnih an kap siat. A dang pali cu TNLA in Shan ramkulh saklam ah an laksak ih, AA in Rakhine ramkulh ah tank mawtaw pahnih an laksak ve. Ramhri miphun hriamkai dang khal in ralhrang tank le tank mawtaw an siatsuah. Karen National Union, KNU hriamkai, KNLA khal in ralhrang tank pahnih le tank mawtaw pakhat cu Pago ramṭhen, Chauci peng sung, 2024 January thla ni 4 le ni 5 ah an siatsuah thu an tarlang. 2022 January thla ni 8 khalah KNDF in tank pakhat cu Luaingkaw khuapi kiangah an rak siatsuah zo tiah theih a si. Thla thum sung unau thum ṭangtlang operation ah ralhrang pawl ih meithal, cerek le pukpi tam zet an laksak. Rocket kapnak le 100 mm tiangin a tel ih kutden bom, drone khamnak, ram dangdang tuahmi ralthuam phunphun an laksak. Ralthuam phunphun an laksak thei ruangah unau thum ṭangtlang pawl cu 1027 operation an thok hlan hnakin ralthuam lam thazaang an cak deuhdeuh. Hmunhla zetzet kah theinak ralhrang pawl ih pukpi 20 hnak ih mal lo an laksak. AA, MNDAA le TNLA in Shan ramkulh saklam le Rakhine ramkulh ah ralhrang pawl ih raldo zirnak le kaihhruai awknak lam zirnak hmun thupi zetzet telin Operation Headquarter tiangin an laksak thei. Hi pukpi an laksakmi pawl hi mipi ralkap le tualsungmi pawl vei tam zet an rak kahnak a si. Unau thum ṭangtlang pawl cun ralhrang ralrel thiam zirnak, pengtlang ukawknak le Major Command Center 36 hnak ih tam an laksak. Cuih pawl cu Kotkai Byuha sakhan, number 16 Operations Command Headquarter, Cafe Battalion an timi Battalion 125 Headquarter, 289 Headquarter, Chimian Tama an timi Battalion 129 Headquarter le Regional Operation Command, Dasaka hmunpi pawl an tel. Khuapi an laksakmi pawl cu Shan ramkulh saklam, Rakhine ramkulh le Chin ramkulh sungih Paletwa peng telin khuapi 18 an laksak. 2022 June thla ihsin ṭhalpau dothlengnak tuahtu le ramhri miphun hriamkai pawl in Kachin, Chin, Rakhine, Shan, Kayah ramkulh le Sagaing ramṭhen, Paku ramṭhen ih khuapi 36 an la zo. Cumi lakah unau thum ṭangrual pawl ih khuapi an lakmi khal siar tel cih a si. Hi operation ruangah ralbawi sinak sang zetzet Bumuchuk mi paruk cu meithal ret in an kut an thlir ih unau thum ṭangrual pawl hnenah an pe aw. Myanmar ralkap santhuanthu ah Bumuchuk mi paruk a rual ih kut thlir ih pe aw a um dah lo ih a veikhatnak a si. Unau thum ṭangrual hnen ih pe aw pawl cu Kokang Mate Ukaw hmunram Acting Chairman Brigadier General Htun Htun Myint, Laukkai hmunram ih ramṭhen Operation Command Brigadier General Maw Kyaw Tu, nambat 55 Chimian Tama hmu an timi Commander Brigadier General khal a tel. A dang mi pathum cu nambat 12, 14 le 16 Operation Command Center ih Commander Brigadier General pawl an si. Ralbawi dang sinak sang neimi 200 khal an tel tiah theih a si. Brigadier General Min Min Htun hi unau thum ṭangrual pawl in ralhrang bawi an kaihmi lakah sinak sang bik a si. Shan ramkulh saklam, Namsan peng hrambun, nambat 101 Chimian Tama hmu a si. 2023 December thla ni 15 ah TNLA in hi khuapi an lak ṭum ih an kaihmi a si. Nambat 19 Operation Headquarters Commander Brigadier General Zin Myo Swe cu January thla ni 11 ah AA in Paletwa peng ralhrang sakhan an va kah ṭum ah a tlansuak ih a thaisun ah an kai sal. 2023 November thla ni 13 ah Rakhine ramkulh Minbya peng nambat 344 Battalion Deputy Commander Major Tan Zin Htun le Platoon Commander Captain Phyo Zaya Hlaing telin ralhrang 10 an kai. Shan ramkulh saklam, Laukkai peng ih ralhrang sakhan nambat 69 Battalion 1 MNDAA in 2023 November thla ni 27 ih an lak ṭum ah an commander khal an kai tel. January thla ni 13 ah TNLA in Shan ramkulh saklam ralhrang raldo zirnak sakhan an lak lai ah Major sinak nei ralbawi an kai ih 1027 operation an thok hnuah ralbawi sinak sang pawl cu ramhri miphun hriamkai pawl hnen khalah an pe aw tiah theih a si. 2023 November thla ni 19 ah ralhrang raldonak vanzam mawngtu Major Khaing Tam Mu khal an kai. Anih hi Karenni ramkulh Hpruso peng hramlak ah an kai. K-8W raldonak vanzam a mawnmi cu mipi ralkap pawl in 2023 November thla ni 11 ah an rak kah tlaksak ih zarhkhat hnuah an kai sal tiah theih a si. Tuihni thuthang than dingmi cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio dingin kan lo sawm. Kan lungawi.